Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Sepaksana kita ersikap ka paksa enda guna ngorati Pustaka Si Badia si jadi bahan PA-nta Minggu tanggal 15 seh 21 Oktober enda. I jenda enggo sikap Pustaka Si Badia guna sioge sope si e, si pindo gegeh man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Terpuji Kam, Yesus Kristus, Raja Gereja. Terpuji Kam, Dibata kami, si nemani negu-negu kegeluhen kami seh paksa enda. I bas kerina kecibal kami, i bas kerina ingan kami, Kam tetap si engkelengi kami. Bujur Tuhan, mejuah-juah kami. E maka ipindo kami perkuah ateNdu, ipindo kami kepentaren sehna bas Kam nari, gelah iantusi kami sura-suraNdu arah Pustaka Si Badia. Pusuh kami isikapken kami, KesahNdu Si Badia ngajari kami, bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Erpalasken kitab Daniel, bindu 6, ayat 1 seh 10, bage pe ayat 28 kari iogeken i jenda nari. Daniel i lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakil mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage, wakil-wakil raja si deban bage pe gubernur-gubernur erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la datca. Sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel seakaten arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajan enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi, e me kidekah. 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, ntah pe man manusia, seakaten man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratndulah perentah e jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca iteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem, bagi semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Senang iakap Daniel nggeluh kidekah pemerentahen Darius ras pemerentahen Kores, kalak Persia e. I jenda sehna kekelengen Tuhan Yesus Kristus alu tema man banta ngasup encibalken diri. Ya, lit kata-kata kalak penter bijak, ya, orang yang tepat pada tempat yang tepat. Mbelin kal ngaruhna. Lit ka kalak benar di tempat yang salah. Bagem kira-kira. Jadi, banci kataken Daniel enda orang benar, orang berkualitas, orang bujur, kalak si nembah man Dibata, tapi tempatna pada waktu e salah. Salah dalam arti kata dia berada di lingkungan kalak si ngimbangi ia. Turi-turin enda enggo ituriken maka Babel enggo italuken, raja si mbaru i jenda ituriken e me Raja Darius. E maka amin i bas teks bahasa Indonesia ikataken kalak Medi, banci saja kalak Media ras Persia pada waktu si e sepakat guna mpersada gegeh seh maka Raja Babel talu. E maka amin pergantian pemerintahan, kekuasaan pe kepeken ada kalak si berkualitas, kalak si mehuli bujur i bas pemerintahan si apai pe, i bas dinasti si apai pe, i bas kuasa si apai pe, la mempengaruhi. Ma megati si biasa siidah, ya ganti dinastina, ganti pemerintahanna, maka ganti ka kerina orang-orang yang memang berkuasa, mendatken kuasa paksa pemerintahan si berbeda. Tapi Daniel siidah, dia di semua pemerintahan, amin berganti penguasa, amin berganti rajana, Daniel tetap bertahan. Engkai, apa yang dilihat orang dari Daniel, yang orang Israel, kalak tandang nge je, tapi ipake ya, ipake raja, pemerintah, tampuk kekuasaan ia i bas pemerintahanna. Istilah si genduari i bas kabinetna. Em si jadi i bas Daniel enda. E maka posisinya yang orang Jahudi ikut bas pemerintahan Babil marenda, tapi ipake denga bas pemerintahan Persia, mpeturah, ya, mpeturah iri, dengki, cian ate orang-orang di sekitarnya si mungkin merasa berjasa nandangi raja, nandangi pemerintah si berkuasa pada waktu si. Tapi Daniel yang notabene dari pemerintahan masa lalu, bas pemerintahan si genduari enda pe, ibere denga posisi yang luar biasa. Raja, lit telu kepercayaanna, wakilna, i teruh wakilna lit ka 120 gubernur-gubernur, i je kerinana, kerina merasa dia lebih baik, lebih, banci kataken, lit ngaruhna, tapi Daniel lit denga sura-sura raja ngangkatken posisinya dari tiga orang penting pada waktu si menjadi wakil raja. Janah tentuna orang-orang yang merasa iri, orang-orang yang sefrekuensi, minter sada ka arihna. Guna, tanda petik, mpertakiken uga erbahanca Daniel banci tersingkir i bas posisi si lit i bas ia paksa si. Uga pertakin si bahanna, konspirasi yang mereka bangun di antara pemimpin-pemimpin yang berseberangan dengan Daniel, sada ngenca cara erbahanca Daniel ndabuh. Emkap arah kinitekenna. Jadi pintu masuk mereka untuk menghancurkan Daniel arah kinitekenna. E maka ersada arihna ndahi raja, ikatakenna man raja, "Bahanlah perentah bas kam nari, la banci nembah dibata-dibata si deban ise pe 30 wari dekahna." Ya, di sini juga posisi raja si memang nterem kalak reh, dia mendengarkan, jadi tergantung kang ise pembisikna, istilah si genduari. Kalau pembisiknya itu orang-orang yang iri dengki dan berpikiran picik jahat akan pemerintahan itu, kepemimpinan itu, raja itu, banci terpengaruh seh makana kepemimpinna banci lanai sikap. Enam si jadi i bas Raja Darius. Capna pemindon, bisikan, usulen kalak si berseberangan ras Daniel. Tapi kai si jadi? Daniel tidak terpengaruh. La peraturen, la sura-sura kalak jahat si mempengaruhi biakna, karakterna. E maka teruji Daniel identitasna sebagai kalak Jahudi, statusnya sebagai orang yang menyembah Tuhan, teridah arah kualitas kinitekenna. Dia orang yang berintegritas. Bagem teridah arah kegeluhen Daniel ndai. E maka ayat 10 ndai katakenna, melalui proses si e kerinana, itehna e, ibegina e, la erbahanca ia surut, lang ma banci saja banna ka strategina. "Tidak apa-apa, Tuhan, 30 hari ini aku tidak menyembah Engkau. Sabar Kam, Tuhan, lit pagi paksana, kutimai lebe waktu e." La e si pake Daniel. Dia tetap dalam rutinitasnya sebagai orang percaya, sitik pe la terpengaruh. Bagem si jadi. Ya, jadi genep cerita, Arah teks enda adina si oge seterusna, kai si jadi man Daniel, sempat dia ditangkap, masuk ke lubang singa, tapi ternyata iman percayanya mengubah ketakutan Darius pe nandangi orang yang dipercayai si kelengina e teridah la terjadi. E maka ayat 28 ndai radu ras kita ngogesa uga Daniel sampai masa tuanya. Senang iakap Daniel nggeluh kidekah pemerintahan Darius ras pemerintahan Kores kalak Persia e. Bagendam si jadi i bas Daniel kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria. Enda mbabai kita ku bas sada penungkunen, sada perenungen alu tema ngasup encibalken diri. Ya, uga kita encibalken dirita, memposisikan dirinta. Kadang-kadang mungkin salah cibal me bage, salah posisi. Seh makana ada penyesalan. Ana kuteh kal marenda bage labo kal bagenda kulakoken. Banci saja enda si lakoken, banci saja enda si belasken. Tapi arah pengalaman Daniel, mehamat man Tuhan, patuh man Tuhan, keleng atena Dibata, Dibata ngkelengi ia, Dibata nampati ia, Dibata negu-negu ia, Dibata merancang hidupnya alu luar biasa. La ia terpengaruh situasi, cibalna, posisina jelas. Em si jadi i bas Daniel. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kecibal geluh Daniel, pengalaman Daniel enda banci saja amin tidak serupa, tapi tidak jauh beda ras kecibal kegeluhenta si genduari. Banci saja kita pe dalam lingkungan yang tidak sehat, lingkungan toksis ia, si banci membuat kita tidak sehat, membuat kita tidak nyaman. Banci saja lingkungenta e, banci saja pertemananta e, banci saja keluarga dan sistem kekerabatan kita em si jadi. Tapi uga kita punya prinsip, punya pegangan, punya komitmen, sieteh kai si benar dan kita lakukan. Sieteh kai si bujur dan kita pertahankan. Sieteh kai si adil, em si jadi perayakenta. Enda me harapan-harapan man banta Moria GBKP. Lingkungenta, sekitarta, banci ngajuk-ngajuk kita. Banci kita ikut-ikuten. Mari si analisa, si perdiateken, si tulihken kentisik ku bas pengalaman kegeluhenta. Kai si mempengaruhi kita, kai si ngerintak, menghisap kita pada waktu, pada saat ini yang paling terbesar. Kai si nintak kita, kai si mempengaruhi kita. Godaan apa si mbelinna man banta paksa enda? Alu tema enda ndai ngasup encibalken diri, enda ngajuk kita ngidah Daniel megenggeng, ya, megenggeng. I bas kecibalna, i bas situasi si man hadapenna, janah mampu beradaptasi, ya. Jadi enda menjadi, anakin istilah gereja, church liquid, ina gereja liquid yang mampu mengikuti proses perkembangan zaman, tidak kaku, tapi i bas ia liquid e mencari bentuknya di dalam kegeluhen kita, dalam situasi kita, la ia terhisap, tapi dia ikut membentuk situasi e, ikut dia mengubah situasi e. Amin perlahan-lahan kinigenggengenna ia bertahan. Uga Moria ngasup ngidah, ngusih perbahanen orat nggeluh, lifestyle, ya, gaya hidup Daniel i bas ngalaken dunia sekuler. Dia ada di dunia, dia ada dalam komunitas ntah pe lingkungan si la sehat, tapi ia tetap menjaga kesehatenna. Em si luar biasa. Lingkungannya tidak sehat, lingkungan toksis, tapi dia mampu menjaga dirinya. Tentuna, banci sikataken lingkungenta banci melala sakit pinakit, pinakit sosial, pinakit macam-macam lah. Tapi adina sijaga imunta alu firman Tuhan, alu kinitekenta man Dibata, la ngasup nyerang kita, la ngasup menularkan kita, la ngasup naluken kita. Jadi, senina-senina Moria si kelengi Tuhan, ngusih kegeluhen Daniel, di konteksnya, di zamannya. Di zaman kita sekarang, konteksta si genduari, la sitik godaan e si atena narik kita, nintak kita. Sijaga prinsipta, punya kualitaslah, la kita seri ras doni enda, la kita seri ras zaman enda, tapi kita punya satu harapan. Makana hidup kita akan berlanjut seh bagi Daniel. Senang akapna selama pemerintahan Darius, Kores. Uga kita senang siakap dari zaman berganti dengan perkembangan zaman. Karena kin istilah dari zaman kuda gigit besi, ku bas zaman revolusi, ku bas zaman kemerdekaan, ku bas zaman reformasi, seh ku zaman si genduari enda, kita ada dalam perjalanan sejarah kehidupan, termasuk perjalanan sejarah kiniteken. Uga kita mampu eksis, ya, eksis sebagai orang percaya, mempertahankan kualitas iman kita, arah identitasta enda teridah. Uga kita menjadi orang yang berintegritas sepanjang perjalanan kehidupan enda. Seh maka kita mampu mengukir catatan sejarah hidup kita sebagai Moria di tengah-tengah kegeluhen gereja doni enda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tantangan terbesar Moria tidak hanya soal ekonomi, soal tantangan iman, soal budaya populer enda, termasuk perubahan zamanta dari belanja ke pajak, belanja ke online, dan sebagainya, tawaran-tawaran luar biasa. Mari, ula terpengaruh. Tandai banta, tandai situasinta, berani tampil beda. Dibata si masu-masu katana, mejuah-juah kita, selamat RPA. Situtup alu pertoton, bujur Tuhan. Kegeluhen Daniel jadi usihen, jadi teladan man kami. La kami terhisap, terpengaruh, amin situasi i sekelewet kami la sehat, tapi ngasup kami njagai diri kami, kiniteken kami, alu penampat Kesah Si Badia. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.